Alhamdulillah, alhamdulillah. Malaysiar decór, ASEAN decór sordar, ASEAN decór ókkolor sordar Anwar Ibrahime toiyar óiye Rohingya ókkolor mamalare hól goríbolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí bála así, onora bála asó, acá gorí añár. Te onora añár zibá niki Facebook page asé, ibáre ekka follow gorí diba, share gorí diba. Toi illa YouTube asé, YouTube mazé onorattu hóbor bec gorí cúndor saito mone hoilé añár YouTube asé, TikTokor profile mazé asé, profile mazé sip dile mottor direct YouTube zaiyóre hóbor ekka sai fariba, lamba hóbor sai fariba. Toi onorattu sabar dóite gele, Anwar Ibrahime ki hoó dóite gele, zedún niki Malaysiar mazé aigiyói, zedún duk far, tarare de, ehón Arkanor mazé asé de, zedún manúic niki duk far, zulumot asé, híinore híngori rukibó, tarare híngori modot goríbo, tarare híngori basi táki faribó, inor babote Anwar Ibrahime gorí zaibo buli hoiyé. Toi muúntu zedún niki ehón Borma decór mazé lorai ókkol soler, inore rukibálla de muúntu ar lorai ókkol cúru aró no óibolla, inor babote mocuwara ókkol gorér, muúntu Oktoboror mazé ASEAN mitingor mazé keén goríbo, inor babote mocuwara ókkol goríbo, inor babote goríbo. Toi zedún, ziín niki ehón áter dóijje de koum ókkol asé, tarare keéngori ítara loiyóre, Bormar ókkol loiyóre ettefak gorí dibo, yiánor babote direct Borma zaibo, hontara hoilé Thailandor de illa, Indonesiar, Malaysiar ítara zaibo. Ítara zaibo, zaiba ítara ratar bozor dui gorí dibo, edur gorí dibo buli yiáno hoó giyé. Toi hás gorí Rohingya ókkolor babote beci cúndor hoiyé Anwar Ibrahime news yiánor mazé. Rohingya ókkol keéngori cánti gorí táki faribó, tarare keéngori giya gorí táki faribó, yiánor babote hoiyé. Toi muúntu aró hóbor ókkol zanibálla buli acá gorí añár. Aró hóbor ókkol zanibálla buli añár ibáre follow gorí laiba, share gorí laiba. Onotara hóbor cúndor fúniba. Onotara to hóbor cúndor fúnto hoilé YouTube za foribo, YouTube zaiyóre fúni fariba. Assalamu alaikum warahmatullah.